Toyota Eco, pueden ver, falla de cilindro 2, eso lo comprobamos con el escáner. Como pueden ver, teníamos nuestras dudas, sacamos bobina, está bien, bujía está bien, los inyectores los limpiaron en algún lugar y aquí los estamos revisando nosotros en nuestra máquina. Y como pueden ver, este es cilindro 1, 2, 3 y 4, y como pueden ver, vean la dosificación acá y vean la dosificación del 2. Como pueden ver, los otros 3 están bien, y el 2 también podemos ver aquí la aspersión que tiene, totalmente mal. Podemos aumentar un poco el tiempo de trabajo, y como pueden ver ahí el chorro, inyector 2 malo, ya casi vamos ahí por 18 mililitros, y este ni siquiera ha hecho nada. Apenas 10. Esta es la falla de su carro, estamos para servirles. De ahora la dosificación, 20 mililitros, ni 10 mililitros, no. El 3, 20 mililitros, y el 4, 20 mililitros.